Allora, qui c'ho tutti i pacchettini di destetino che mi ha fatto per... Ok, per il tizio Qui c'abbiamo cinque icone basi che ho fatto Che ho fatto? Che ha fatto il dentista? Io non ho fatto un cazzo Siamo pronti Siamo pronti No, no, e Bet va attaccata al cazzo che è Bet Io pure ieri ne ho fatta una Ne ho fatta una con il maestro Sono andato a casa del maestro e ho detto Vabbè, ma perché non fa un'icona, Marzò? Non va, faccio vedere Il grande Yashin abbiamo trovato Il grandissimo Yashin Ieri ho detto pure a Scloppone Gli ho fatto Scloppone stava in stream Regà, erano tipo i tre e mezzo Faccio Scloppo Faccio un iro, me lo apri te Ho deciso Mi ha trovato un altro Regen Il terzo L'ho istascartato L'ho istascartato Appena l'ho visto l'ho scartato subito No, le Bet, no, le Bet per le icon mie No, portate Scylla Mi portate Scylla, mi portate Potrei fare una Bet Sui pelati Se potrebbe fare una Bet sui pelati Se dice almeno Un pelato in cinque icon Cioè un pelato in cinque icon Se può trovare Non è un problema Oh, un walkoutino Che pacco era? Il mega? CC? Eh, non può essere Llorente, Llorente Mamma mia Llorente fischia Fischia dal culo Regà, vi stecca No Eh, aspetta Sì, no, col cazzo Cosprego sto 86 Sei frate Però ho capito che ve voglio dire Cioè adesso Tu vedi sto chiellini Con i capelli In game è pelato Cioè mi tilta Mi fa incazzare come cosa Cioè in game sicuro è pelato Non l'hanno cambiato Boh, nella foto C'avrà vent'anni Però porco due in game Ce n'ha cinquanta E aprimo prima questo qua Pacchettino Fammi vedere che promo Ce stanno Aprimo sti 100k Al volo, va Fammi vedere che c'è da, va Sapete che mi andrebbe bene? Un giocatore che vorrei provare Ruben Dias Dammi un bel Ruben Dias Eh, quanto è? 11% 11% Mods Vabbè, buono Walkout ancora Jamie Vady Sì, scarti Ciao Luigi Doppio walkout Pulito, ci sto Non shoppate Mi raccomando Mi raccomando Non shop Allora, fai sta bet Allora, famo una bettina Va Bettina su ste icon Senti, io le voglio aprire De fila però Non mi fate fermarmi ogni icon Mero del culo a fermarmi ogni icon Facciamo Tre icon Europee Su cinque Oh, questo nascondino Porco Dio Cioè, vostra madre è veramente Sotto al tavolo A fare i pompini, eh Nascondino Cazzo c'avete Otto anni Prima chiedete Bet Da veri omini E poi il nascondino E come siete presenti Il panino con la porchetta Cortella la pesca Porco zio Ovviamente scherzo Ragazzi, non ve la prendete Non vi sto insultando Le vostre madri Ci tengo a precisarlo È goliardia È goliardia Non ve la prendete a male Fanculo voi Il nascondino però Mannaggia a voi Mannaggia Le prego Non chiedo Mucio Non chiedo Mucio Una che Cioè, capito? Una che mi tisa il pisellino Cioè, non è che voglio molto Voglio una che mi tocca le palle Cioè, una che mi arriva a lei Mi tocca il testicolo Un Zidane Un Pelè Un Eusebio Una Risa Prima Oh Oh Mo' fa cacare il baby, però Il baby di Digno fa cacare Oh, però costa ammione, oh Vabbè, worth, worth, worth Dai, va bene, va bene, va bene, va bene Dai Ottimo, ottimo Però poteva essere Riccardo Riccardo non era male Sì, ma come fa a costare un milione Sta mer... Cioè, tutto l'amore che c'ho per un Aldigno Però la baby di Digno fa... È veramente brutta Cioè... È... Però... Oh, senti Io me lo prendo In un'esotica sicuro Ce finisce E te dirò Sono pure felice Considerando la merda che ce sta Mi è nata pure delusso Molto bene per questa prima icon Molto bene Molto bene Dai, seconda Seconda, dai, te prego Diego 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 Let's go Questo lo sai perché mi ha dato Diego? Perché prima ho visto il risultato De Napoli-Lazio E ho detto godo Che culo Che culo, guys Si gode, cazzo Si gode Si gode Digno e Maradona Due icon Digno e Maradona Diego Armando sta Mione e sette Madonna Già con due giocatori Con due giocatori Già mi sono ripagato le sfide Praticamente Cioè Ovviamente non li posso vendere Però il loro valore insieme Equivale ai soldi che ho speso Per fare le sfide Quindi ste tre icon Si Possono essere pure la merda Però Per quanto riguarda le bet Mi sa che va a piattere il culo Perché da qua Devono uscire Tre giocatori europei Se no è loss Vabbè senti Ronaldinho Maradona Pelè Mamma mia Vabbè Ci posso mezzo sta Dai Ci posso mezzo sta Dai dammene Dai dai Quasi Zinedine Zidane Cruif Una roba del genere Si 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 Fan persi va bene Il cigno Brutto non è Si è un po' una merda dai 200k Un po' una merda Vabbè però dai oh Armene è il cigno Dai Il cigno Fa godere il cigno Dai Non puoi essere arrabbiato Se trovi Van Basten Dai Sia chiaro Bam Ultima icon Ah Ziano Arisa Tirale fuori Ma guarda Te dirò Cioè secondo me Mi è nata delusso Mi è nata Guarda oggi Secondo me Mi è nata delusso Ma Bulgariano Cazzo sta Sta in Europa E allora Allora tocca pagare i win Sì L'Inghilterra E non è europea però Aridaglie con sta storia Quante volte lo dovremmo spiegare Sta cazzo di Inghilterra Infatti l'Inghilterra Da quando c'è stata la Brexit L'Inghilterra che ha fatto Ha preso Tutta la parte geografica E ha detto No basta E se ne sono andati E adesso stanno tipo Vicino al Congo Oh E il Congo sta in Europa Non mettere Stiamo fuori di testa qua Qui stiamo fuori di testa Mi è uscito altro Fammi vedere un attimo Che non ho visto Oh 35 e più Posso avere un applauso Agli eSports Posso avere un applauso Agli eSports Che finalmente Hanno fatto Un evento Goloso Porco zio Stiamo sempre a piagne Stiamo Stiamo sempre a piagne E mo c'è il contenuto Che non sei più Un domettelo Per una volta Che fanno un evento Come Cristo comanda C'è un evento Più unico che è raro Va riconosciuto Date a Cesare Quel che è di Cesare Gli stiamo sempre A cagar cazzo Mo vedi ai toti Se non mi mettono Un milione dei pacchi Però impazzisco Se ai toti Non mi mettono Un milione dei pacchi Impazzisco Cazzo no Ma pure l'anni precedente Con tutti i sordi Che gli davo Manco potevo aprirli I pacchi E vaffanculo Almeno fammeli aprire Guarda quanti attaccanti Ma mi ha dato sì Ma mi ha dato tipo Tre attaccanti Una cosa Di una roba del genere 85 più Dammi Ruben Dias E si abbracciamo Oppure Kanté Ma andrebbe bene Basta che non mi dai un 85 Che rosico Kanté dai Basta Trap Ma hai rotto Il cazzo Abbiamo già il titolo Del video Ho trovato Dios Sai quanto rosi cani laziali Che ho detto Che goto Che stavano a perde Goto Due orte Che stavano a perde